أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. M baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali kontoŋ na, komi ŋa a je n naata saayiŋ teŋ, ŋa kibaaroo meŋ soto, wo le mu Keki Sanneh la kuwo ti. Keki Sanneh, Alamaa Ala Taala ye i tanka. Alamaa Ala Taala ye i sutura. I ka a fo meŋ na ko Alamaa ka i ke bala jakaboo ti. Ala la kiilaa horomoo niŋ a barkoo saabu la. Komi kuu meŋ ye Keki Sanneh soto teŋ, a si moo bee soto noo le. Kono nuŋ m bota Facebook Live, bari niŋ i ye a je m be wuli kaŋ ka ɲiŋ fanaŋ ke, ntelu niŋ Keki Sanneh ntelu le denta Gambiya la. Gambiya ye ntelu niŋ Keki Sanneh le wuluu. Wo ye a tinna n niŋ a bee mu faa kiliŋ ne ti. Party wo party diyaata a ye, moo wo moo i be taa jee, i ye taa jee. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, m bee diŋo loŋ Gambiya ti. Wo Gambiya, niŋ kuwo ye mantooroo ye moo soto, m be wuli ŋa a support. M maŋ kontaani fereŋ. Kaatu moolu be kuwo meŋ ke la kaŋ n na bankoo kaŋ, ŋa meŋ kele, niŋ wolu commencéta naŋ n na bankoo kaŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ teŋ. Saayiŋ i lafita moolu ye taa refugee la koteke. I ka ɲiŋ ne ke moolu la, i ye bori, i ye taa refugee demandé. Bari Gambiya, niŋ a bota Ala bala, moo te bori la, niŋ moolu be faa la, moolu ye faa n na bankoo kaŋ. Aduŋ moolu be diyaamu la, meŋ diyaata meŋ ye, i be a fo la le. Atelu mennu ye Keki Sanneh taa, ali ye a muta. Kunuŋ ali ka jumaa le support? Wala bii, ali ko baawo, ali daa be tulutu koteke. Baawo Barrow, wo naata yelema ka ke Yaya Jammeh ti, ka tambi Yaya Jammeh la. Ali ko bari saali ŋa Barrow support. Niŋ m maŋ kuma fo mansakundaa ma, niŋ m maŋ kuma fo Barrow ma, ali ye a maarii muta, ali ye a maabo, wo ali ye a maarii faa. Kaatu Keki Sanneh, n si a fo a ye doroŋ, i ye a faa le. Ŋa a fo doroŋ i ye a faa le. I ye moo meŋ taa, i ye a muta, a be ali taamoo la. I ye gaasoo ke a nuŋ la, a ye ketu ali bulu, ali ye a siti, ali ye a fayi motoo kono, ali ye a tarandi ali faŋ bulu jee, fo tili 2, ali ka naa a fo a ye ko, fo ite taa mu Gambiya ti. Atelu meŋ ye a muta teŋ, fo atelu le taa mu Gambiya ti. Ali dinkurummaalu, Keki Sanneh ɲolu be coalition ke la waatoo meŋ na. Atelu dinkurummaalu, ali le. Ɲiŋ mansakundaa be faliŋ na waati meŋ na, fo Barrow be naa jee, atelu moo faalaalu, atelu meŋ ka moolu kidnap, ali le. Ali moo kurummaalu. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, niŋ i ye a je m bee ɲanta diyaamu la, ali maŋ a je. Moolu mennu ye a loŋ ko i naata Gambiya bee teema ko ŋa moolu faa le. Ntelu mu jonkulaalu le ti. Ŋa Ghanaianolu faa le, ŋa Gambiyankoolu faa le. Je. Ali ye wolu tu mansakundaa. I maŋ a je i be tulu niŋ jaba kaŋ, i be pompiteeri kaŋ, hani teemaŋ te jee, i ye i bondi bunjawoo la, i ye i taa, i ye i bula. I maŋ a je i ye Keki Sanneh fanaŋ taa, i ye wo fanaŋ muta. Baawo siimaa le mu Keki Sanneh ti. A ye wuroo miŋ ke kaburoo to. Ali ye mbuusoo buni moo kaŋo la, ali ye a siti, tili 2, a be ali bulu, a maŋ domori ke, a maŋ jii miŋ, ali ye naa a muta koteŋ, ali ye taa a faa kaburoo kono. Wo ye wuru wo to. Fo musoolu miŋ subaa i bi taa kaŋ dookuu dulaa, i la naa kuwolu to. Wolu le ye ɲiŋ fo kambaanoo, fondinke wuru kaŋ moyi. Allahu akbar Gambia. A keta nii kuyaa ti. A keta nii kuyaa ti bankoo kaŋ. Atelu le ko atelu be Adama Barrow support la. Butu wo. Ali a support. Niŋ a wo le yinti ko, i ye ɲiŋ miŋ foloo Keki Sanneh la, siimaa le mu, nooto nuŋ i ye a fayi jee le ko, a ye faa. I maŋ a je, Ala Taala ye a siimaayandi. I maŋ a je a be a fo la moolu ye. I maŋ a je nte bee be diyaamu la. I maŋ a je m be diyaamu la. Bari niŋ a faata nuŋ, m be ali noo jumaa la i ye a faa. N te ali noo jumaa la i ye a faa. Fo ntelu moo kiliŋ m be a fo la ko, mansakundaa le ye a faa. A ye jonkulaalu mennu bula, wo jonkulaalu le ye a faa. M be wolu miira la n kuŋolu kono. Yaya Jammeh jamaanoo ye ɲiŋ ne ke, i fanaŋ ye a commencé. Keki Sanneh, muŋ ne mu a ti? Palaasi te a bulu. Tous, ko m be doo i la faasaa kaŋ. M be n na safeeroolu ke kaŋ, m be n na Facebookoolu ke kaŋ. Ali ye naa dindiŋ muta, ali ye a muta tili 2 a be ali bulu, ali ye naa wo siti, ali ye a fayi kaburoo kono. Bari n ka ali ye ɲiŋ meŋ je teŋ, moo te faa la ali bulu de. Ɲiŋ mu ali la kulloo waaɲaaroo ti. Silaŋ diyaakuyaa, a dunta diyaakuyaa, moo be wuli la ka Adama Barrow bondi. Silaŋ wo, moo sawoo te. Atelu meŋ be buloo kosi la a la, niŋ Ala kiita a la, ŋa a miira tuluŋ koota le silaŋ fo a pareeta. Niŋ a ye ali be bulu kosoo la Adama Barrow nooma. Moolu ye meŋ kele, ŋa Yaya Jammeh bayi, wo le ye a tinna ali be buloo kosi la a ye. Bari silaŋ wo, baa a muruta naŋ. Kaatu, ntelu bee ka a fo le ko, Kek Sanneh ka Barrow support le saayiŋ na taamanseeroolu to. Wo meŋ be la niŋ diyaa moolu le ti. Bari m bee ye a loŋ doyi le. A keta ɲaa wo ɲaandiŋ, ɲiŋ coalition meŋ tambita teŋ, Kek Sanneh ɲolu fanaŋ ye i niyoo laa le pour kuu kana ke Barrow la. I ye i niyoo laa le kuu kana ke Halifa Sallah ɲolu la. I ye i niyoo laa le kuu kana ke coalition ɲaatonkoolu la. Fo faliŋ kata. Fo faliŋ taata a kata. Saayiŋ jonkulaalu ye muru koteke, i be moolu muta kaŋ siloo kaŋ, motoo ye tara bori la suutoo, Mercedes Benzoo, nomba te a la, ali ye ali kuŋolu muura, ali ye naa moo taa, ali ye a muta, ali ye gaasoo ke a nuŋ na, ali ye a bula motoo kono, ali ye a siti a be ali bulu tili fula. Kaatu moo bee ye a loŋ ko, Kek Sanneh kodi te a bulu, naafulu ti te, ali be a muta la muŋ ne kaŋ, ko be a ka diyaamoo meŋ ke, après a be i dee la wo le la. Kek Sanneh, ite i dee la i be diyaamu la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ silaŋ. I la diyaamaa kafu. Koraa be diyaariŋ Gambia. Koraa be diyaariŋ Gambia. Ali ko, bari n hakkiloo be ɲiŋ kaŋ ne. Niŋ i ye moo faa le a bondi buŋ jawoo la, ali ye a naati, ali ye a ɲininkaa ko n tooɲaa ŋa moo faa le. Ali ye wo taa, ali ye wo bula. A niŋ a la musoo niŋ a diŋolu, a niŋ motoo be a bulu i be yaayi la. Muŋ na i te naa muru naŋ koteke? I ye moolu tromper, i ye moolu halaki koteke. Moo halakilaa. Moo subu domolaa. Niŋ a maŋ suboo soto fo a ye a domo. Moo domo. Moo buuteelaa. Niŋ a maŋ a soto fo a ye a ke, a ye a kata a ɲini fo a ye buuteeroo ke. Hani tayi sabalaa, niŋ tayi kuwo ye a muta fo a ye taa ɲini a ye a ke. Dolo minnaa niŋ si dolo kuwo ye a muta, a ka taa ɲini a ye a miŋ, a ye doloo miŋ. Silaŋ moo faalaa. Kabiriŋ Yaya Jammeh taata i maŋ moo faa ke noo. Silaŋ i ko batu ali ŋa maamaŋ. Kek Sanneh wo ye a faa le, ali taa la ali ye a balundi doroŋ, bari i ye a faa le. Tili fula, a maarii maŋ domori. A maŋ jii miŋ. A ba, moolu bee be a fo Kek Sanneh, Kek Sanneh, yaara wo yaara, yaara. Jonkulaalu le ye a muta. Nte la minista meŋ be maraliŋ polisoolu la, wo ɲoŋ moo kuruŋ te keeriŋ. A naata a ye a faŋ foroyandi, yaara wulu kabaanoo le mu, yaara naafikoo le mu, yaara moo faalaa le mu. Ali a jiibee baŋ Gambia. Ɲiŋ dindiŋo ye muŋ ne ke? A be a safee kaŋ ne, niŋ a ye meŋ je a ye a fo. Jumaalu ko Kek Sanneh ka faniyaa fo? A be a la politikoo la komi ntelu bee be a ke kaŋ ɲaameŋ. Ali ko a ye a daamuta. A be a daamuta la muŋ ne la? Mutu wo, moolu be meŋ fo kaŋ, a fele a kumaseeta. Moolu be ɲiŋ kori baa kono. Moolu maŋ i daa domoroo faŋ soto. Moolu be silandiŋ. Silaŋ moolu be faa la, moolu be faa la, moolu be faa la. I be moolu la naafuloo buutee la. Silaŋ dindiŋ meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ a la politikoo la, a la hamoo a ye meŋ ke la a la bankoo kaŋ, a ye a nii diyaa soto, meŋ diyaata a ye a fo. Ali taa wo fanaŋ muta siloo kaŋ. Jonkulaalu. Jonkulaalu. Barrow la jonkulaalu. Butoo Barrow, i fanaŋ noota le fo a pareeta. Allahu akbar. Ali diyaamu de. Ali ŋa diyaamu de. Ali ɲiŋ janjandi de. N na Gambiyankoolu ye a soto. Ali ye diyaamu forumoolu to. Silaŋ wo, moo bee hakkiloo tu. Motoo, suutoo. Baawo ɲiŋ ne faŋ ka a ke tili kuntaŋo faŋ. Tili kuntaŋo faŋ i ka boyi moolu kaŋ. Tili kuntaŋo i ka boyi moolu kaŋ. Moolu maŋ i daa domoroo soto. Moolu maŋ i daa domoroo soto. Moolu be i miira kaŋ wo la. Silaŋ ka naa boyi moo kaŋ, ka mbuusoo bula a kuŋo la, ka taa siti, a ye tara i bulu. I ka a fo a ye ko Federal Time Gambia ti. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, niŋ i wulita somandaa juuna i ka a fo a ye Federal Time Gambia ti. Saayiŋ ite meŋ taa mu Gambia ti, ite ɲanta Gambia diŋolu siti la le. Saayiŋ ite meŋ taa mu Gambia ti, Gambia diŋolu ɲanta tara sitiriŋ ne ite bulu. Niŋ i pareeta ite ye fayi kaburoo kono. Allahu akbar. Ala Taala Mansa baa, Mansa kallankewo. I maŋ a je Kek Sanneh maŋ faa. I maŋ a je Ala Taala, a ko malaayikoolu ye a niyo kana taa. I ye a kanta. Kuu maŋ ke a la. Duniyaa. Gambia, ali ŋa diyaamu. Adama Barrow support laalu, moolu ye Yaya Jammeh bayi meŋ na, atelu criminal kiliŋ naata muru Adama Barrow la. A hayda siiri Mankamang Kunda. Ɲiŋ moo faa bee be keeriŋ. Ye n na fondinkewolu muta Saaɲaŋ. Dindiŋ meruŋolu, i bulu mamma, i siŋ mamma. Mennu ye moo faa ke, i maŋ kuu ke wolu la. I ye naata wolu la fondinkewolu bee muta Saaɲaŋ kono. A hayna i bulu. Senegal la ambassadeur naata. I ko Senegalinkoolu maabeŋ, i maŋ ɲaŋ na taa la moo la feŋ suuɲaa la, surtout i be moo faa la jee. Fo wo maŋ ɲiŋ fondinkewolu bula baŋ? Wo dammaŋ maŋ fondinkewolu bula baŋ? Safee ɲiŋ la naafuloo, wo le fisaata hadamadiŋ niyo ti. Gambia mansakundaa ye a yitandi Gambiyankoolu la ko, i ye Saaɲaŋ diŋolu mennu muta, i ye Saaɲaŋ diŋ meŋ faa, wo moolu la marchandiseo, Saaɲankoolu ye mennu jani, wo marchandiseo le kummaayaata hadamadiŋ niyo ti. Saayiŋ i be wo le yitandi kaŋ moolu la. I ye moolu la moo faa, moolu la dindiŋ meruŋ diŋ taa i ye a faa tak. Dindiŋolu kamfaata. Aduŋ janniŋ bii ka sii, i ye ɲiŋ kuwo dandari laa le. I ye moolu la dindiŋolu, i be réseau place loolu kaŋ. I be i la mobileolu taa la i bulu, tili kuntawo, i be sappilee kaŋ, tili kuntawo. Fondinkewolu ye wuli, i ye wolu la kuluŋolu jani, i ye i la marchandiseolu jani. Mansakundaa ye taa fondinkewolu bee taa i ye i muta i ye i samba buŋ jawoo la. I ye muŋ ne ke? I ye moolu mennu la moo faa. Moo faalaa, kuu maŋ ke wolu la. Fo mennu ye marchandiseo jani, i ye naa wolu muta, ali ye i samba buŋ jawoo la. Senegal la ambassadeur naata. I ko i maabeŋ, i maabeŋ bii, i maabeŋ siniŋ. Senegal bee maabeŋ. Niŋ Senegalinka kiliŋ ye Gambiyanka moo faa, Senegalinkoo bee le ye Gambiyankoo faa, Gambiyanka bee faa. Saayiŋ ɲinnu be ali bulu buŋ jawoo la muŋ ne la, ali be muŋ ne kelee la, muŋ kaŋ? Fondinkewolu, m be diyaamu kaŋ atelu le ye, butu ali ɲaa be a la. Kekisani mu fondinkewo le ti. I te mansakundaa moyi la hani kalabu i ye a fo jee. I te bula la kuu nooma, jumaalu le ye ɲiŋ ke, tus. Niŋ ali maŋ wuli, ali ye meŋ ke, ali ye Yaya Jammeh, m baa atelu fondinkewolu. Atelu meŋ be n jiibee kaŋ, atelu meŋ be n lamoyi kaŋ, niŋ ali maŋ wuli, m be i maamaŋ, ali ye moolu kumandi suwolu kono, ali ye a fo le ko, i ye moo bee bo Barrow nooma. Hani ka taa karte fawo faŋo la, a waatoo a jamfata le. Kaatu baawo moolu la deendaani meruŋolu, moolu la fondinkewolu, sila wolu le, Kekisani, ali ŋa a muta, ali ŋa Kekisani deni ko furewo le mu. Bee ye a je ko moo furewo le mu. I ye moo muta tili 2 be i bulu. I ye moo muta tili 2 be i bulu. A be keemiŋ, a te domori ke la. A ye muŋ ne ke? Ali ye naa tawo cika, ali ye a muta, ali ye a fayi kaburoo kono. Fo Bakoteh, SOS, fo Bakoteh kaburoo kono. Niŋ Ala niŋ Samanda Juuno naa ke taa la ali ti. Niŋ wo tiɲanta wo dulaa, wo faa la jee dak. Bari Ala ye mantaa meŋ beŋ a ye, a ye moolu fintindi i ye i beŋ daama. Gambia. Ah, non, non, non. Gambia. Butuwo. Nte wo dammaŋ dammaŋ fee. Fondinkewolu bee ye finti, ŋa Adama Barrow bondi. Nte dammaŋ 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 dammaŋ. Fondinkewolu ye finti, moolu ye Adama Barrow bondi saayiŋ, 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 saayiŋ. Janniŋ i be moolu nimisandi la. Kaatu kari 6, kari saayiŋ, meŋ tuta neŋ karte fawo tima, fo kari 9. Silaŋ ntelu la fondinkewolu le be faa la, fondinkewolu le be muta la. Ali Kekisani muta furewo ti, ali a fanaŋ konti furewo le. A ye muŋ ne ke? A ye muŋ ne ke? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa, a ye muŋ ne ke? Ntelu meŋ be diyaamu kaŋ jaŋ teŋ, i ko muŋ ne ye a tinna m be diyaamu la? N na ɲantoo, m be meŋ fo kaŋ n na bankoo kaŋ. Ali ko n kana wo fo, ali be n faa la le. Ŋa nte ŋa n dee. Moolu bee ye i dee. N na bankoo la naafuloo, n na bankoo la feŋ bee, ate le te sila kuŋ, ali be a tiɲaa la, meŋ diyaata ali ye a ke. Durookoo fele a jiita bankoo kaŋ, hani saayiŋ i maŋ moo muta wo la. Muŋ ne i maŋ taa moolu kidnap wo la? Muŋ ne i maŋ taa moolu kidnap wo la? Bari hani, baawo itelu moo kuruŋ kiliŋolu, i ye durookoo naati moolu la bankoo kaŋ, kabiriŋ i ye durookoo ɲiŋ taa i ye a muta, hani saayiŋ moo naani maŋ muta a kuwo to. Hani saayiŋ mansakundaa maŋ finti ka feŋ yitandi, kumakaŋ yitandi moolu la ka a fo ko, ɲiŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ taata wo durookoo jiibee, m maŋ a loŋ fo booto 300 le mu baŋ, fo booto 400 le mu baŋ. Ɲiŋ taata jee, bii taata booto, ate meŋ be tara la, a tambi la booto 100 la. Wo be jumaalu le kasaara la, n na Gambia fondinkewolu? A be jumaalu le kasaara la, n na Gambia fondinkewolu? Ali ye kiilaa kii tubaaboolu yaa, ali ko i ye n na fondinkewolu fanaŋ sayindi naŋ. Ali wolu bi taa waatoo meŋ na, ali maŋ feŋ kalamuta jee, ali maŋ tuusi kalamuta jee, ali la kodi maŋ duŋ i kunna, ali ka taa wolu nooma ko wolu ye i sayi naŋ. Moolu be buloo kasi la président nooma. Moolu be buloo kasi kaŋ président nooma. Jumaa le be buloo kasi la niŋ kaafiroolu te, niŋ jahannama diŋolu te? Waaw, waaw, waaw. Ali, a maŋ beŋ. Butuwo. dendiŋ a la. Nte meŋ be diyaamu kaŋ teŋ, ite meŋ be nte lamoyi kaŋ teŋ, m bee le denta a la. Niŋ i maŋ diyaamu noo, m be diyaamu kaŋ ɲaameŋ, diyaamu fesi forumoolu to, niŋ i maŋ ke noo, i ye moolu kumandi, moolu ye bo baroo nooma. Moolu ye i la kodoolu cika. Ŋa a dundi coalition kunna, ka Yaya Jammeh bayi. Moolu felenti ye a fo wala ɲiŋ kuyaa naata duŋ moolu la, fo yeloo be sela kaŋ moolu la. Sunkaroo fula siita. Marsandisoo maŋ keriŋ Gambia kono silaŋ fereŋ. N na baalu hayina, n buka nafaa je fereŋ. N na kunkoolu hayina, n na yaa be buusi moolu la fereŋ. Yaa be luntaŋ la. Nte ŋa tara yaayi la Gambia kono. N diŋolu hayina yaayi la Gambia kono. N doomaalu hayina yaayi la Gambia kono. Moolu te karaŋ kendoo faŋ soto la karaŋ buŋo to. Ticca kende ti jee. I keejoo meŋ na saayiŋ fondinkee maŋ lafi taa karandiroo la. N ka taa maŋ nafaa soto. Niŋ i ye i la tax joo bondi jee, i ye taa i ye naa taa niŋ naa ki jee. Niŋ i ye wo kafu ɲoo ma, i keejoo meŋ na, i ka meŋ dépense, wo le ka siyaa mansa keejoo meŋ na. I ka taa, i be taa karandiroo muŋ ne la? Ite dahaari ye sii la buŋ kono. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ka a fo ko ntelu si bula ɲiŋ kono bii. I be n na dindiŋolu taa la, i be posinoo bula la i nuŋo la, i ye i muta, i ye i bula motoo kono, i ye taa i siti, i ye i landi. I ka a fo i ye ko fo i taata mu Gambia. Gambia. Bii ntelu ɲanta n je la ɲiŋ ne kono teŋ. N ɲanta n je la ɲiŋ ne kono. N na fondinkewolu mennu ye Yaya Jammeh bayi. Wo fo ko, i ye i niŋ jonkulaalu mennu bayi, i ye jonkulaalu taa, i ye i muta dulaa to, i ye i dundi bunjawoo la. I ye i naati naŋ TRRC, i ye i taa, i ye i bula. I ye i bula. Muŋ kaŋ? Pourquoi? Muŋ ne ye a tinna? Muŋ ne ye a tinna ali ye i bula? Kaatu Kekisaan la ɲiŋ, a be kiiti la le komi ko furee, wo le mu yaafaa le. Gambia mansakundaa yaafaa, Kekisaan faa le. Baawo ntelu la bankoo diŋolu, niŋ wolu maŋ tanka, wo la naafuloo be tanka noo la ɲaadii le? Hadamadiŋ, ite maŋ tanka, i la naafuloo be tanka la ɲaadii le? I be i la bankoo fanaŋ kaŋ. I ko ŋa moo naati naŋ jee, sanji 3 fo n si niidiyaa soto. A ko moo bee, m bee ɲaa la ka a baŋ wulenke. Saayiŋ niŋ ɲiŋ ye ntelu soto, fo n hakkiloo te ɲiŋ kaŋ baŋ? Niŋ ɲiŋ ye ntelu soto, hakkiloo be a kaŋ ne. Niŋ i ye a je m be Adama Barrow kele kaŋ, n ka a kele meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti. Moolu ye a seeroo taa juuna le. Moolu ye a seeroo taa juuna le. Seeru kurumbaa. Hani i ye siloolu dadaa moolu ye, bari moolu maŋ niidiyaa soto, wo siloo nafaa le? I ye bunjaŋ loo, i ye feŋ bee ke jee, i niyo maŋ diyaa, wo nafaa le ite ye? Adama Barrow ɲanta Gambia diŋolu joo la ɲiŋ na. Adama Barrow ɲanta Gambia fondinkewolu joo la ɲiŋ na. Ɲiŋ dindiŋ felente, hani dookuu te a bulu. Niŋ a maŋ ke koo, a be doyi le, a be doyi le. Niŋ a maŋ koo ti, a be doyi le. Muŋ dookuu le be a bulu? Fo a maŋ ɲaŋ na dookuwo soto la. I be bulariŋ moolu nooma ko ɲiŋ be UDP le, i ye i bayi dookuwo la. Ɲiŋ be UDP le, i ye i bayi dookuwo la. Niŋ i lafita meŋ bayi la dookuwo la doroŋ, i ye a toolaa i ko UDP nkoo le mu. Niŋ i lafita moo mundiŋ bayi la dookuwo la doroŋ, niŋ i ye a ɲininkaa meŋ na, i ko a ye ɲiŋ ke, a ko i ye n te a ke la, luwaa maŋ soŋ a la, i ko UDP nkoo le mu, ali a bayi. I ka a fo never again. TRRC, teneŋ luŋ be a kaŋ naŋ. Never again, a kumaaseta. Teneŋ luŋ, TRRC, ali ka meŋ fo, ali la meŋ ali ye a deŋ ko, never again, ali ye a jindi. Ali ye a jindi teneŋ luŋ. A maŋ jari ali ye a ke moolu ye jee koteke. Never again, a fele keriŋ. Moolu la fondinkewo, dee naani meruŋ, i ye mbuusoo bula a kuŋ la, i ye a siti, i ye a samba. A bataata i bulu jee, i ye a sitiriŋ taa, aniŋ nayilon mbuusoo, i ye a fayi wuloo kono, kaburoo kono. Saayiŋ never again, nafaa jumaa le be a la? TRRC, nafaa jumaa le be a la? Ɲiŋ TRRC moolu, tooɲaa, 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 tooɲaa. Niŋ nte ŋaniyoo be ɲaamiŋ, i ŋaniyoo be kaloo ɲaa le. I ko mansakundaa, i ŋa a stop, wo ŋa a fo députéolu ye ko arrête. Ali ŋa a tu jee. Kaatu m be never again meŋ ke kaŋ teŋ, a fele a kumaaseta. Kek Sanneh, i niŋ nte parti kiliŋ. Nte mu UDP le ti, 100%. Bari n nii denta n na bankoo le la. M be faasaa kaŋ n na bankoo le la. M be faasaa la ko Gambia diŋo le mu i ti. M be faasaa la komi nte fanaŋ mu Gambia diŋo le ti. Meŋ maŋ ke kuŋ, ali m bee ye a condemn, a maŋ ɲaŋ na ke la. Meŋ maŋ ke kuŋ, ali m bee ye a condemn ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Gambiyankoolu. Ali ye a ke Ala ye. Atelu meŋ be n jiibee kaŋ, ali ye a ke kiilaa ye, be ɲiŋ janjaŋ, ɲoo wo teema, ŋa diyaamu n na bankoo ye, ali kana joto ɲiŋ diyaamoo la, ɲiŋ diyaamoo wo le be n na bankoo taamandi kaŋ. I ye biiroo meŋ naati n na député buŋo la. Kekisaan la news le baŋ meŋ a labanta dii la. I ko, Mansakundaa ye biiroo meŋ naati naŋ jee. Bundung, i ye a ke fula ti. Safee député fula le ɲanta soto la Bundung kundaa, ka a talaa fula ti. Jeshwang, ka a ke fula ti pour député fula. I ye wo le talaŋ dulaalu to. Wo biiroo, i ye wo le naati. Kekisaan ye wo biiroo le je. A ye a nataali a la telefoŋo la. A ye a dundi internet kono. Moolu ɲaa ye a je. I niŋ Moruba ye i koo naŋ, i ko hani, minisita ko, ɲiŋ te. I ye mistakeoo le soto, a dunta i la documentoolu kono. Bari muŋ ne ye a tinna a be duŋ na documentoo kono, niŋ a tara ali maŋ a dadaa, tooɲaa te a kuwo ti. Ali be a duŋ na documentoo kono ɲaadii? Moolu commencé diyaamu la Facebook ɲolu to, forumoolu to, i ko mistakeoo loŋ. Fo Madi Cissé ye ɲiŋ fo ko, Kekisaan ye news meŋ dii, false information o loŋ. Bari a maŋ ke false information o ti, tooɲaa information o loŋ. Ite le labanta a bondi la jee, i ye a dadaa le safee, a taata bula i bulu documentoolu kono. Saayiŋ Kekisaan maŋ faniyaa fo, a ye tooɲaa le fo. N ko kawra batoo la, i taata a muta, i ye a maabo, i ye a kipi naŋ. I ka a fo a ye i daa muta. Kekisaan, n be duwaa la i ye, Alamaa i ye i faŋ soto, Alamaa i ye i jaatoo kendeyaa la, bari niŋ i jaatoo kendeyaata, diyaamu moolu la bankoo kaŋ, i la diyaamu i la bankoo kaŋ, niŋ i be faa la, i ye faa, i ye ke seede foroo ti. Ŋa a moyi Solo Sandeng ɲolu wulita ɲiŋ ne la, i ye ɲiŋ ne kele. Solo Sandeng ɲiŋ ne tuta wo le to. Wo aniŋ na UDP alifaalu, ɲaatonkoolu, mennu mu parti, mennu mu makaamoo be mennu bulu. Ŋa a miira wolu bee fintita ko i ye faa, feŋ be wolu bee le muta ɲoo la, moo 10 niŋ feŋ. Wolu bee fintita kuwo meŋ kamma. Fo wolu te ɲiŋ ti. A fele a be commencé kaŋ koteke. Kekisaan felentiŋ, a faata i bulu. Kaatu ŋa a fo a faata i bulu. Kaatu i ye a jika le ko a ye faa. Ɲooteemoo meŋ muta, ite ye i ɲaa maabo. I be a bula la waati meŋ na, ite ye i ɲaa maabo le baŋ i ye a bula. Fo i ka naa wo jika, i ka taa a fayi kaburoo kono. A be sitiriŋ. A kuŋo be mbuusoo kono. Ite moo faa baŋ? N ko i ye a wuli ɲaa kamma a ye taa faa. A fele a maŋ faa. A maŋ i suutee, bari Ala ye i suutee le. A maŋ i suutee, bari Ala ye i suutee le. A maŋ ali suutee, bari Ala ye ali suutee le. Ala si ali bee halaki. Mansakundaa, i ye ɲiŋ soojaroolu mennu bula n na bankoo kaŋ, i ye n na moolu faa, ali be i joo n na bankoo la naamoo taa kaŋ, ali be i joo kaŋ. N te a hakoo tu la ali ye abada, Gambiya diŋo te a hakoo tu la ali ye abada. Atelu meŋ be wo kuwo bula kaŋ a nooma, Gambiya diŋo te a hakoo tu la ali ye. N na ɲetetankoo, i ye n faalu faa, i ye n naalu faa, i ye n dokoolu faa, i ye n kotoolu faa, ali kana naa ntelu la kodoo jika koteke, ali ka wuli moo faa la ali la. Muŋ ne ye a tinna? Pourquoi? Muŋ ne ye nte wo saabu la? Muŋ ne ye nte wo saabu la? Gambia. La ilaha illallah. A ko, ali ko, moolu be meŋ, ŋa meŋ bee kele. Wo le moɲo moɲo taa dunta, i ye a fayi ɲaama, i ye a fayi kamoo kono. Moolu ye meŋ kele, demokarasii meŋ kele, ka Barrow naati naŋ jee. Saayiŋ i ye wo le bee munto munto, i ko moo te diyaamu la. Bari Gambiya diŋ, meŋ lafita i faŋo la, i lafita i la bankoo la, i lafita i la banku diŋo la, ali diyaamu. Niŋ meŋ faata, i si ke seede foroo ti. Kaatu saayaa, wo te baayi la. Feŋ meŋ te baayi la. Loo ye i faa, i ye ke seede foroo ti i la bankoo la kuwo to. Butoo, atelu mennu be Adama Barrow support kaŋ, ali be diaspora. A commencéta de. Kek Sane. Nte meŋ faŋ felentiŋ teŋ, n ka a fo le faŋ, a la maaɲaa, a ke NPP support le. Kaatu atelu niŋ NPP nkoolu taata General nomination o. NPP niŋ Mama Kandeh la partiyo meŋ be feŋ fo UDP nkoolu la ɲaamin na. A be NPP nkoolu kono wo luŋ. Nte faŋ wo luŋ, n ko, Kek Sane mu NPP le ti. Kaatu a ka ite la support dii naŋ UDP ti. A ka ite la support dii naŋ Mama Kandeh ti. A ka ite la support dii naŋ parti doolu ti. Ntelu faŋ ye wo je n ɲaa la le. Bari a la right le mu. Nte la right mu ɲiŋ diyaamoo ti ɲaameŋ n na bankoo ye. Kek Sane faŋ na right le mu ka diyaamu wo ɲaama. Muŋ ne ye a tinna ali be too muta la? Muŋ ne ye a tinna ali be a faa la? Muŋ ne ye a tinna atelu lafita wo ye faa? Ali ye a faa le, i maŋ a je Ala Taala ye niyo duŋ a la. I maŋ a je bii ntelu ŋa ali kalamuta. I maŋ a je m be diyaamu kaŋ kuwo la. Butoo, atelu fondinkewolu, mennu be Adama Barrow support kaŋ. Atelu meŋ be diaspora, niŋ i ye a je diasporankoolu be bambandiŋ ɲiŋ kuwo la, ntelu be ɲiŋ bankoo meŋ kaŋ jaŋ, i ye i la niidiyaa soto le, meŋ diyaata i ye i ka a ke, i ye i la jaatakendeyaa soto le. Hani i korita, hani i korita i maŋ tara feŋ na, domoroo i si a soto. N lafita wo le ye naa n na bankoo kaŋ. N lafita tarankuŋ kendoo ye tara n na bankoo kaŋ. N lafita n na bankoo diŋolu ye ŋaaɲa n na bankoo kaŋ. N lafita n na bankoo diŋolu ye n na bankoo hakoo soto. Dindiŋolu fele mennu maŋ wuluu foloo. Ɲiŋ mansakundaa kuruŋ, i ye juloo duŋ wolu bee la. N bee ɲaa be a la. Mansakundaa kuruŋ, meŋ ye a loŋ ko n diŋolu mennu maŋ bo n konoo kono foloo, n maŋ a miira foloo m be diŋolu mennu soto la, i ye juloo duŋ i bee la. Sidi Njaay la buŋ, a be meŋ loo kaŋ, bii lom n ye a je, Bamba Mass ye a fixé a la Facebook. Sidi Njaay, meŋ ko yeloo ye bo, moolu ye faa. Sidi Njaay la buŋ, niŋ i ye wo hayindi naŋ, i kejadiŋ ka bo le. Saayiŋ, nte bi taa kaŋ mintoo le? M bi taa kaŋ mintoo le? Ŋa meŋ ke la, nafaa jumaa le be a la? Ali kele kutoolu maamandi, UDP-nkoolu, Gambiya diŋ kendoolu, ali ŋa kele kutoo maamandi, ali ŋa dimbaa musoo kumaasee, niŋ taakaa baabaa kaŋ naŋ, i ka a benduŋ dimbaa musoolu la. N na diyaamoo ɲiŋ, aniŋ n na kodoolu, ŋa Sukononkoolu diyaamu i ye, ali ŋa i maamandi, ali a fo ali naaɲoolu ye bo NPP nooma, ali a fo ali kotoolu ye bo NPP nooma, ali a fo ali dokoolu ye bo NPP nooma. Atelu fondinkendiŋolu mennu bi jaŋ, ali naata baakuwee la, ali naa ali hayina i buloo kasaŋ Adama Barrow ye, ali baarimusoolu hayina i buloo kasaŋ Adama Barrow ye, niŋ ali daani kodoo, ali i bawu wulenke. Baawo i fele ye leteroo naati naŋ, i ko i ko ali ye sayi. I ko i ko ali ye sayi. Mansakundaa ka kodoo dii i la, atelu, i ye atelu waafi, wo kodoo be i bulu, i ko ali ye sayi, ali naa halaki. Niŋ ali maŋ ali naalu kumandi, niŋ ali maŋ ali baabaaɲolu kumandi, niŋ ali maŋ ali barimulu kumandi, niŋ ali maŋ ali dokoolu kumandi, niŋ ali maŋ ali kotoolu kumandi, ali ye a fo ali be buloo kosi la Adama Barrow nooma, ali la buutu doo ali kana a dii i la abada. Koolaa be diyaariŋ Gambia. Koolaa be diyaariŋ. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alimaamoolu, ali ɲaa ye a je butuŋ. Ali ɲaa be a la, alimaamoolu. Bari i te diyaamu la de. Hani kalamoo i te a fo la ɲiŋ kuwo to. I ko ite, i buka mansa soosoo. A bee naafikiyaa. N te mansa soosoo la. A bee naafikiyaa. Ali ko ntelu ɲanta n faŋ je la jinoo kono. Gambiyankoolu, Adama Barrow ɲanta moolu joo le ɲini la. N na Gambiya diŋolu, n na Gambiya dinnaani meruŋolu, n na Gambiya fondinkewolu. I ɲanta wolu le buusoo bula la wolu kuŋo la, i ye taa i ye i faa. Ka diyaamu kenseŋ. Joo te a ye, i buka a joo feŋ na, i buka kuu kundiŋ ke a ye, a be débrouiller kaŋ, a be a kataka la katandiŋo la, a be diyaamu la, a be feŋ safee la, meŋ maŋ tara beteyaariŋ, meŋ beteyaata, a be a safee la, ali ko a ye de. Ali ye taa, ali ye a faa, ali ye niyo duŋ a la. Butuwo. Meŋ naata Kek Sanneh, a be a kaŋ ne kaŋ. Niŋ i maŋ wuli tara i diyaamu, niŋ i maŋ tara i kuntu a kuwo ɲaato. I fele ye moo faa Saaɲaŋ. Muŋ ne keta jee? Muŋ ne keta jee? Ali ɲoo ɲininkaa. Muŋ ne keta jee? Kombonkoolu la kunkoolu bee hayina. Musa Darame. A bota fo Wuli Jana, Diabuku. Kombonkoolu la kunkoolu, i be a bee taa ke i bulu. Muŋ kaŋ? Niidiyaa kaŋ. Ɲiŋ keɲe kuwo meŋ be keeriŋ teŋ. I ye i miira Bubacarr Jawara la. A bota Basse wuloo le kono jana. Adama Barrow bota Mankamankundaa wuloo kono jana. I maŋ a je i be ali la Kombo bankoo taa kaŋ, a keɲoolu, i be a samba la, ka keɲoo taa ka a bula container kono. Wo be kuleyaa ɲaameŋ, wo ɲanta kaani, wo container kiliŋ, a ka kodoo joli le bondi? Niŋ i ye a je i be a ke kaŋ, joli le mu wo ti? Kombonkoolu ka i nafaa muŋ ne la wo to? Kombonkoolu, ɲaaduŋo naata ali ye de. Gambiyankoolu, ɲaaduŋo naata ali ye. Ali i baŋ wulenke, ali ye ali la kartoo buusi Adama Barrow la. Moolu ye Adama Barrow muta, ŋa a kiitindi, ŋa a samba TRRG. Ka a kiitindi, a niŋ a la moolu bee. Adama Barrow la pick-upolu, kiliŋ wo kiliŋ, miliyoŋ 4 a ka saŋ wolu la. Miliyoŋ 4. Wo kodoo bota mintoo le? Ɲaata ko aniŋ drogue diilaalu. Bubacarr Jawara doomaa jiibee. Soojari feŋolu, a ka wolu duŋ na bankoo kaŋ, télévision ɲaatiliŋ la. Aduŋ constitutional loi maŋ soŋ a la. Bari niŋ Fa Burama wo ye wo ke, i si taa arrest télévision buŋo to jee. Yankuba Dabo jiibee, a ye muŋ ne ke? Yankuba Dabo. Ali ko i ye moo meŋ taa i ye a bula, moolu la fondinkewo ye keloo meŋ ke Angleterre pour Gambia ye free, a ye keloo ke pour Gambia ye free. A la kodoo muumee bee, a la looyaa kodoo, a maŋ a faŋo nafaa, a maŋ a la dimbaayaa nafaa, a ye a bee dundi Gambia kunna, a ye a bee dundi Adama Barrow la kuwo kunna. 3 years nkoolu. I ye moo taa i ye a bula, i ko ali freeta le. Ali ko i ŋa i arrest le. A ko a be judge jumaa, baamaa jumaa je la, meŋ be ɲiŋ ke la? Ali ko ali naata arrest wo le la. A ye apologize o meŋ ke, a maŋ mansakundaa apologize. A ye Gambia moo kendoolu, diŋ kendoolu, a si majilisi buntonkoolu, a ye wolu le apologize. Saayiŋ fanaŋ i ko, fo masiiboo laa Yankuba Dabo kaŋ. Bari niŋ a bota Ala la, niŋ a bota Ala bala, niŋ a bota Kiilaa la, insha Allahu, Yankuba Dabo, a be ke la Minister Justice ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Minister Justice, a be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Ate le moo jawoolu, moo kuruŋolu, a ye ali bee kiliŋ kiliŋ soroŋ. Ali fanaŋ baa, ali a tu. Moolu ye kodoolu duŋ ɲoo nooma, i ye moolu baalu neŋ Gambia kuwo to. I ye i la kodoolu bondi, i ye a dundi ɲiŋ Adama Barrow, moo fuuriŋ kunna, moo halakiriŋ, moo taatiɲaariŋ. Moolu la bankoo diŋolu be ka i nii jii bankoo kaŋ. I dunta marisoo kono, i te yewo saŋ noo la, i te tuloo saŋ noo la, i te jaboo saŋ noo la. Adama Barrow. Jaboo te saŋ noo la, tuloo te saŋ noo la, sukuroo te saŋ noo la. Niŋ a maŋ ke ɲiŋ diasporankoolu ti. Ali taa Gambia. Ɲiŋ kodi falindulaa. Kodi falindulaa be dulaa bee to. Kunundiŋ doomaa be diyaamu kaŋ. Ɲiŋ money transfer bureau-olu, office-olu, i ye a ke dulaa bee to. A ye a fo n ɲe, ntelu faŋ la n bundaalu la. Saayiŋ a be wo maafaŋ, n ka a je ko muŋ ne duŋ be keriŋ. Saayiŋ niŋ Adama Barrow ko, diasporankoolu mu baafeɲoolu ti. Saayiŋ, i ye ɲiŋ bureau meŋ bee loo, pour diasporankoolu ka kodoo meŋ kii naŋ. Ŋa a miira ɲiŋ office bee loota wolu la, diasporankoolu, i ka wo loŋ Gambiyankoolu la baafeɲoolu ti. Bureau meŋ dammaŋ be looriŋ Gambia kono, ɲiŋ kodi falindulaalu, aniŋ moolu ka taa kodoolu taa, ɲiŋ Western Union, ɲiŋ kodoo bureau office-olu, a be jurumariŋ Gambia dulaa bee to. I ye a loo jumaalu le kamma, nte diasporankoolu, n be kodoo meŋ kii la, banki la, banki niŋ banki, i ye taa bondi. Office be looriŋ dulaa bee to, sokondiŋ sokobaa. A bee keta MoneyGram office ti. Muŋ ne ye a tinna? Diasporankoolu. Muŋ ne ye a tinna? Diasporankoolu. Muŋ ne ye a tinna? Diasporankoolu. Ɲiŋ moo jaahiloo, ɲiŋ kaafiroo, ate faŋo loota moo bee ɲaatina la. A ko diasporankoolu ye meŋ kata. Niŋ wolu te nuŋ, ɲiŋ fanaŋ te ke noo la. Tene i ko diasporankoolu, wolu loŋ baafeɲoolu ti. I ko Yankuba Dabo, fo ka wo halaki. Alaa wa, i maŋ a je ali ye halakoo wulindi Keki Sane kaŋ? Muŋ ne keta a la? Ala maŋ niyo duŋ a la. Ali ye a tika le ko a faata le, ali taata a faa kaburoo kono. Bari i maŋ a je Ala, a ye Jibrili kii naŋ, a ko a ye niyo dundi a jaatoo kono? I maŋ a ye niyo dundi a jaatoo kono. Atelu sawoo ye ke ali ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Allahu akbar. Atelu meŋ be n lamoyi kaŋ, atelu meŋ be n jiibee kaŋ, ali diyaamu ali la forumoo to, ali Facebook diyaamoolu ke, ali ye ali la moolu contacter, ali ye ali la moolu ɲininkaa, ali ye moolu diyaamundi, i ye bo buloo kasi la Adama Barrow noo. Adama Barrow fenteŋ, a ko a ye state of emergency le dundi, ate faŋ hayina Yaya la basee bee kono. How many state of emergency Barrow ye a bee tiɲaa Gambia kono? Ate le mu mansa ti, ate ka a bee tiɲaa. I ye alimaami joli le muta, i ye taxi driver joli le muta, i ye moo joli le alimaani, moo joli le kodoo joo? Bari Adama Barrow fele, ate le ye ɲiŋ bee tiɲaa, a maŋ kuma fo. N na alimaamoolu be siiriŋ, n na alikaaloolu be siiriŋ, n na diina ɲaatonkoolu be siiriŋ, n na politique ɲaatonkoolu be siiriŋ. Moo bee be jeriŋ tat, moo te diyaamu la. Ali ŋa ɲoo faasaa. Ali ŋa ɲoo faasaa. Ali ŋa ɲoo faasaa de. Ɲiŋ te doyi kuu ti de. Ɲiŋ te parti kuu ti de. Ɲiŋ mu banku diiyaa ti silaŋ. Ali ŋa banku diiyaa faasaa. Niŋ ali maŋ finti noo, ali maŋ kuwolu ke noo, IEC fele, i tappaleeyaa naati naŋ, i ko seefoo la kayitoo, seefoo la kayitoo niŋ alikaaloo la kayitoo. N d'accordta alikaaloo la kayitoo la, bari seefoo la kayitoo, n maŋ d'accord a la. Seefoo be kayitoo dii la jumaa le la, ka a fo a ye ko ite ɲanta karitoo fayi la le? Muŋ ne ye a tinna? Alikaaloo, n na faa meŋ be alikaaloo la, niŋ alikaaloo ye a ke, seefoo faŋo ye a, a la alikaaloo bi jee, wo le ɲanta seedeyaa ke la. Seefoo be jumaa le seedeyaa la? Muŋ ne ɲanta a ke la? Niŋ a maŋ ke naafikiyaa ti, niŋ a maŋ ke seefoo le kayitoolu dii luntaŋolu la, pour i ye feŋ ko, baawo seefoolu, i ko i be i bayi la lookuwo la, niŋ meŋ maŋ mansakundaa support, niŋ meŋ maŋ kayitoo sign, i ko seefi kaari saama, i ye i maarii bali. Bari wo seefoolu maŋ a loŋ ko Ala sotota le, Ala dammaŋ ne be keeriŋ. Ali ye Ala dabaroo dadaa, Ala taa be pareeriŋ. Yaya Jammeh ye ali jamfaa dadaa, jamfaa jumaa le be taa kono? Macky Sall ye jamfaa dadaa, jamfaa. Jumaa le bulata a kono? Atelu seefoolu, atelu alikaaloolu, luntaŋolu felentiŋ, i pareeta ka naa kartoo fayi n na bankoo kaŋ. I felentiŋ kari kiliŋ kontoo, i ye wo le dii moolu la, ntelu diasporankoolu, saayiŋ i ye i laa bo n na kuwo to le, i ko ntelu te wote la. Baawo kuma maŋ fo. IEC fele, a ka informationoo bondi, i faŋo maŋ naa sii moolu ɲaatiliŋo la, moolu ye i ɲininkaa, muŋ ne ye ɲiŋ ke la, i be deeriŋ tok. I bee be deeriŋ tok. Jamfaa meŋ IEC ye a parendi, jamfaa meŋ mansakundaa ye a parendi, bari niŋ a bota Ala bala, m be ali samandi la Ala yaa, ali si ali la kulloolu waajaa rek. Ɲiŋ dindiŋ jiibee, dindiŋ meruŋ. A ye muŋ ne ke? Ali a ye muŋ ne ke? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa, a ye muŋ ne ke? A ye muŋ ne ke? I ye ɲiŋ siifaalu ke Yakumba la. I ka a doomaa, i ye taa i tara wolu bulu. Saayiŋ i ko Yakumba le beroo taa, a ye itelu moyi kuŋo to. Yakumba jaatoo, a buloo, wo si moo beroo cika noo, a ye moo wuŋ noo fo a ye moo kuŋo soo baŋ. Dabarilaalu. Wo fele ntelu la bulandiŋ dii bulu. I maŋ a loŋ i ye muŋ ne ke la wo to. I ye tiriisinkoolu taa, wolu be i bulu ŋayi-ŋayi la i bulu koteke. Bari wolu ko i ye faa i la bankoo ye, i lafita wolu la. Bari faliŋ bi naa la le. Niŋ faliŋ naata, m bee be ɲoo suutee kaŋ ne. N na bankudiŋ kuruŋolu, ali i danka, i ye halaki. Moo, ali i danka, i ye halaki. Ali i danka tapatiyaa daa la. Tapatiyaa daa dammaŋ doroŋ, ali i danka wo dammaŋ na. Moo wo moo, niŋ a ka Adama Barrow support, moo wo moo, a be Adama Barrow support la, ali bee danka tapatiyaa daa la. Wo dammaŋ doroŋ, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Moo wo moo niŋ musoo be a bulu, a musoo be a kee support kaŋ, i bee ye halaki. Moo wo moo niŋ naafuloo be a bulu, a be mansakundaa support kaŋ wo naafuloo la, naafuloo be kasaara i bulu. Moo wo moo niŋ i be mansakundaa support kaŋ, Adama Barrow support kaŋ, i semboo la, i bee semboo ye kati, i bee ye halaki. Wo dammaŋ kaaɲanta, ali a ŋaniya siti, ali ye a fo, i bee ye halaki. Ka ntelu la bankudiŋ kiliŋ, wo le kummaayaata moo fuuriŋ kemoo ti. Ntelu la Gambiya diŋ kendi kiliŋ, wo le fisaata moo kalantaŋ kemoo ti. Wala niŋ ali ye i danka, i ye halaki, wo le kummaayaata, i ye tara n na bankoo kaŋ. Kaatu i bi naa diŋ le wuluu la, wo diŋolu fanaŋ bi naa tambi la i baalu la, aniŋ i faalu. Moo kenseŋ jamaalu. Ala baraka kaatu n niyo be toorariŋ baake. Nte ka Gambiya diŋolu faasaa, nte mu UDP le ti, n ka meŋ fo Gambiyankoolu ye, niŋ meŋ ye UDP koŋ ne, niŋ meŋ ye UDP maŋ lafi a la, bari parti doolu bi jee le, i ye taa i la kartoo dii wolu la, bari ka a ke Adama Barrow yaa, yaa Rabbi, yaa Rabbana, moo wo moo ye a ke, ali maŋ i kasaara la, i yelema kuŋ worowuloo, ali maŋ a bee kasaara la. Moolu bataata. Gambiya diŋolu be halakiriŋ. Gambiya diŋolu be faa kaŋ santoolu to, wuloolu kono, dulaalu to, moolu maŋ jaata kendeyaa soto. N na musu konomaalu, moo lookuŋ kono, moo 13, meŋ be faa, meŋ ka faa tiŋo to. Kunuŋ ŋa ɲiŋ kumoo fo le, Birikaamankoolu, atelu meŋ be lamoyi la, moo kana kewulu, moo kana a musu konomaa samba Birikaama opitaaloo to. I be a samba ka naa a faa jee. Hani a te i faŋ bulu, a ye musu keebaa le a timmuta, a ye wuluu jee, wo le fisaata, wo a ye fee la koridaa kono, wo le fisaata a ye taa Birikaama opitaaloo to. Meŋ taata a dandaŋ, a si kuuraŋo soto, i ye meŋ samba jee, a si faa, deenaanoo, keekee jumaa le be a suusundi la, Allahu alami. Wala ŋa n faŋ yaamari, ŋa Birikaamankoolu yaamari, ŋa n faŋ yaamari, ŋa Gambiyankoolu yaamari, Birikaama opitaaloo, bee ye koo dii jee la, moo kana taa jee, jee ɲanta soroŋ na le. Moolu la moolu be faa la Birikaama opitaaloo to. Niŋ musu konomaa 10 ne ka wuluu, musu konomaa 10 noolu ka faa lookuŋ kono, musu konomaa 70, wo bee ka faa Birikaama le. Ay, kewulu, ali ali musu samba opitaal doolu to. Kewulu, ali ali musu wulundi koridaa kono. I maŋ tara feŋ na jee, boori te jee, tusi te jee, i ka musoolu opéré, i la wuluu ɲaŋ, i ye a tiɲaa. Birikaama. Waay, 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 waay. Ala kaaɲanta. Halakoo be moolu kaŋ, halakoo be moolu kaŋ. Moolu maŋ niijii noo, moo bee keta politiki laa ti, moo buka suutoo sii noo. Luŋ wo luŋ moo mobayiloolu jiibee la. Muŋ ne be Gambia? Forumoolu be fanaŋ. Muŋ ne be Gambia? Moo te suutoo sii noo la. M maŋ wuli ɲiŋ kamma. M maŋ wuli ɲiŋ kamma. Niŋ ŋa a loŋ ɲiŋ be soto la jee. Hani m bee tu refugee yaa la nuŋ. Yaya Jammeh dammaa ye tara jee. Hani m bee tara refugee yaa la nuŋ. Ŋa tu jaŋ nuŋ, ŋa tu jaŋ kana fenke. Bari Barrow, ŋa n na kodoolu fintindi. Kaatu Yaya Jammeh aniŋ kidoolu naata mansayaa la. Bari Adama Barrow, diasporankoolu, i maŋ sii noo, i ye i la kodoolu bondi, i ye a kafu suukononkoolu ma, suukononkoolu kambenta, i ye Adama Barrow naati, i ye a tambindi, fo Adama Barrow keta president ti. Saayiŋ nte la wo bataa bee, n na wo naafuloo muumee bee, n foota a la, n diŋolu foota a la. Nafaa jumaa le be a la? Atelu meŋ ye coalition dadaa, a ye ali bee jamfaa, ali be siiriŋ, moo te diyaamu ke noo la. A felentiŋ. Keki Sani fele. A ye coalition support le. Keki Sani fele. Three years nkoolu fele. I ye coalition support le. I bee fele, i be soroŋ kono. Taa niŋ naabanbaloo. Hani i ko hem, i ye i buloo loo i la. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali m bee kek saani, ali m bee a support. A maŋ ɲaŋ na ke la Gambia diŋ na. Politikoo le mu, demokarasi, ŋa wo le kele, puru a ye sabati n na bankoo kaŋ. Parti wo parti diyaata moo ye, i taa jee. Bari i ye a ke Ala ye, i ye a ke kiilaa ye, moo kana taa NPP. Janfaa kafoo le mu, kaafiri kafoo le mu, seytaani kafoo le mu, jahannaba diŋ kafoo le mu. Moo wo moo bulata jee, dankoo be i muta la, moo be i muta la, moo bee bi jee, m bee be a je la ko Gambia jawoo le mu ite ti. Mankamankundaa jiibee, ka jee bee ke tatoo ti. Niŋ i ko Sidi Njaay, wo le be Etaa bunjaŋ loo la, mansoŋ loo kaŋ, Sidi Njaay, tuma jumaa? Moo meŋ niŋ Yaya Jammeh bulata avion kiliŋ kono, m bee ɲaa ye a je. Adama Barrow ko, ate kafuɲoo le wo ti. A niŋ a wuluuta le. NPP nkoolu, mennu be faa kaŋ NPP la. Bari i be dinkuruŋ. I maŋ a je Adama Barrow ye fenke naati naŋ, Sidi Njaay naati naŋ. A ye a tambindi a la kuwo bee ɲaato. A ye kodoo dii a la, a ko a ye i fanaŋ i bénéficier ɲiŋ na, janniŋ i be m bondi la jee, i fanaŋ ye bunjaŋ loo. Kaatu ŋa ali tentu le jee, bari i fanaŋ ye tariyaa, i ye ɲiŋ kodoo muta, i ye taa bunjaŋ loo. Bari m be a bee waafi la, tu. Sidi Njaay ye kodoo soto mintoo le, a ye ɲiŋ buŋ loo mintoo le, ɲiŋ waatimaanoolu mennu be, buŋ fitalaalu mennu be State House. Ɲiŋ mennu ka Barrow la mankasiinoo daayele, puru i ye domoroolu bondi jee. Wolu bee bunjaŋ buŋ loo, i ye karoo ke konoto, i ye karoo ke buŋ bala, i ye karoo ke duuma. M bee la koridaa bee taa la i bee bulu la. Naafikoolu niŋ jahannaba diŋolu, kaafiroolu, moolu la naafuloolu, ka a bee janjaŋ, ka a bee fuufuu. Ala baraka, Alamaa Ala ye ali joo, ali bee abaraka, Alamaa Ala ye m bee joo kayiroo kono, Alamaa Ala ye n na hammi kuwolu ke n na bankoo kaŋ. Ala la kiilaa horomoo to, Rasuulu horomoo to, ɲaani bankoo horomoo, wuluulaa horomoo to, insha Allah, sallim karim.